Assalamu alaikum, welcome to Rohingya English Learning General Knowledge. Aijja onor hañsé uggwá hás goríyore sebok ainní, sebok ibá hoikká hás óibo hoilé, hoikká estemal goríbo hoilé medical, mane hospitalor, endilla ocúk babote, ocúk babote estemal goríbo. Eçé añí title lekí dé ki, about sickness. Sickness hoilé ocúk wagera, ocúkor ki hoibo? Añára hoó de, sorry, English hoó de ocúkor ki hoó de? Sickness buli hoó. Sickness hoilé bout dhoilla sickness asé, bout dhoilla ocúk asé. Mane añára insánottu bout dhoilla ocúk asé. Tó ocúkor ki hoibo? Sickness hoibo. Tó aijja onoráre about sickness deháiyum, sicknessor babote, ocúkor babote onoráre deháiyum. Hodún maincé añáre request goijjé de ki buli hoilé, maicsáb, añáráre ocúkor babote do. Ocúkor babote ehón ainní onorár hañsé, ar ocúkor babote cíkaiyum de onoráre cíkaiyum de fañssán cíkaiyum de bana. Fañssán iín cíkaiyóre stop goijjum, aró sair mottu, duwá tinnwá tulíbolla kessú goijjum, detail deháiyum. Ehón fañssán iínor hondilla gorí estemal goríbo, ar e fañssán iín zodi onorá rakít faro bála óibo. E fañssán iín, e fañssán hotá, iánottu, iínottu dhéla faribó, mane iínottu bout explanation iín saiba, hé hísabe onorá fañssán hotá loiyóre video ibá furaiyum. Foila sáte mazé ek lombor mazé asé de, sorry, foila or asé de ek. Ek hoilé ki? Ek hoilé añára hotáttu hoóñranire hoó, pain hoilé bice hoó, hoóñrani hoó. Toi añára hotáttu headache ore, headache ore matá hoóñrani hoó. Headache, HEADACHE, headache. Headache hoilé matá hoóñrani. Toi añáttu matá hoóñrer héen hoilé ki hoibá? English hotár mazé asé de rule eddulla, mogor English hotá loi añár hotá loi mani forók goillé, mani English hotá onorá sentence or mazé bazi bendilla asé. Mogor añí lekkúm de héçe according to English. Toi añáttu matá hoóñrer héen hoilé ki hoibá? Héen hoilé ki hoibá? English hotáttu hoibá de, I have a headache. A headache. Mani añáttu matá hoóñrer. I have headache. Mani óile ki añáttu matá hoóñr. Arekkán hondilla hoit faribó hoilé, arekkán hondilla hoilé, my head is aching hoilé faribo, aching. Aching hoilé ki? Hoóñron. My head is aching hoilé añár matá hoóñrer. Yíanor mazé ódde ekku dhoilla sentence aiccé, mogor yían grammatically English or mazé estemal gorí dendilla, I have a headache, mani añáttu matá hoóñrer. Mogor yían literally mani uzu gorí translation aiccé, uzu gorí translate goillé ki hondilla óibo, añáttu matá hoóñrani asé, héndilla óibo. Mogor zeéñtte niki onorá dhakthor ot zaiyóre hoilé, I have a headache, mani héen goillé tará buzibó, tuáñttu matá hoóñr de yían tará buzibó. Toi yían hoilé, my head is aching. Héen hoilé ki? Añár matá hoóñrer. Toi dui lombor mazé tooth, tooth, toothache, mani dat hoóñrani. Añára tuúdun dat fugo dóri hodún hoóñra duwa. Híinore ki hoibo? Toothache buli hoibo. Toothache hoilé dat sisiyani, hoóñrani hoó, sisiyani hoó, ze ekku hotá ari. So, my sister hoilé faribá, father hoilé faribá, father has a toothache. Añár bafottú dat hoóñrar. Héndilla estemal gorí faribá. Toi arekkán hondilla gorí estemal gorí faribá hoilé, my father, father diyóre apostrophe diyum, father's tooth, tooth is aching. Yián mani aiccé de, eddulla mani aiccé. My father's tooth is aching. Mani ekku dhoilla hotá aiccé. Toi yiánor mazé hondilla gorí hoibá buli hoilé, example or mazé, body ache, mani gaa hoórani. Gaa hoórani óile, I have, mani, my body is aching. Añár gaa hoórer, híkka tó hoi faribá. Ar hoikka tó hoi faribá hoilé, I have body pain. Body pain hoilé faribá, pain hoilé eriya sisiyani, hoóde yián loi ekku dhoilla hotá. I have body ache. Simple, híkka tó hoi faribá. Toi 3 lombor, eçé aiccé de. Sorry, eçé abar 1 lombor aigiyói. Eibar mazé hoitó de héçe. Ibár mazé 1 lombor, 2 lombor, 3 lombor hoitó. 3, 4, 5. Toi 4 lombor mazé asé de ki buli stomach, stomach ache. Stomach ache hoilé fet korani. Fet korani re English ot hondilla hoibo? I have, mani hondilla, I have or she has a stomach ache. Híbattú fet hoórar, héndilla hotá uçí aiccé. Héndilla gorí estemal gorí, sorry. Toi dizzy hoilé ki? Dizzy hoilé matá gúrani, matá gúra ere fori zagói de. Híinore hoibá de dizzy. Dizzy hoilé matá gúron, matá gúron. Toi ki hoibá de English, añára óto de hoibá de ki, I have a dizziness hoibá de, dizziness hoibá. D Z Z I N E S S, dizziness. Héen hoibá, ar kiyá de hoilé faribá? I My, sorry, my head, endilla hoilé I am getting dizziness. Dizziness. Endilla gorí estemal gorí faribá. Body kiyá gorí grammatical estemal gorí faribá. Onoráttu doubt táibo buli ore hísafe añí onoráre ikká hoi di de. Toi body kiyá gorí grammatically estemal gorí faribá. Ekkán sentence ore body kiyá estemal gorí fare. Zeéñtte niki tuñí grammar e bála gorí English grammar e zani aitó faro. Hé hísafe onoráre explain gorí diyé de. Onorá buzít faijjó buli acá gorír. Kiyólla buli hoilé ei word tún bicí dorhar. Zeéñtte niki tuáñr to ocúk óiye, tuáñr ocúk óile tuñí hoói no faillé, dhaktor honódin ar honódin dhaktor ók ar honó uggúa maincé ók tuáñr ocúk óile buzí no faribó. Hé hísafe añára hotá inore añára study goijjóm. 1 lombor mazé ki hoóñrani? Matá hoóñrani. 1 lombor mazé matá hoóñrani. Matá hoóñrani. 1 lombor mazé matá hoóñrani. 2 lombor mazé dat hoóñrani, headache, toothache. 3 lombor mazé body ache, Body ache hoilé gaa hoórani. Toi sair lombor or mazé óilde stomach ache. Stomach ache hoilé fet hoórani. Toi fañs lombor or mazé dizzy. Dizzy hoilé matá guron, matá guron. Toi acá goijjí onora buzít faijjó buli.